これどこに？ここに。無理だって、これ以上やったらほら風にこんな感じ。お、貝見つけた、ほんまや。今度に解決したい。これ貝や。おおー、でっかいね。でっかい。ジョシ、ドギーも来た。He just want some bread. Yeah, it's really big. We can eat 餌 it. 見つけたんじゃか、餌を。パン。Just let him smell. He wants to. 食べ物や思てん。All right, No. you got one. ジョージ、先にほら。これジョージいらない？ No？ こんなのだけでいいの？ますますお猿さんだね。ちょうどいい感じこれ。What are you eating? That's not ice cream. That's just icing. 何？え？あれ何？いいな。ちょっとポッ。これどこに？ここに。無理だって、これ以上やったらほら風に飛んでっちゃうの。But today we are going home. 寒くなるとやだだから、はい。It's alright. It's already